Esipa katukul olainining'oni lai sidai FM ewang'an ng'ejuk nayau atua olosho le maa. Shomo yiok erishata kabisa ildakikani ora tomon oong'or piitashe saa tomon obo enteipa. Naleng olainining'oni lenkitesheni e Sidai FM. Katon naipa kumok imbaa naataasate tiatua nkishu Ikumok, ikumok. tenebo sii olosho lang le Kenya. Ah, ore embae e kwanza ninye naitishipa naa irpayiani doi ah, kituak lolosho loo Laikipia o Sambur o ole Isiolo. Ehe. Etaasa kulo payiani, ore enetaasa kulo payiani naa eitanyamala imbat akeyie Samburu oleng inaalo e Laikipia. Olee eitanyamala aining kake ah, ore enetaasa kulo payiani nibung'a ninche neji oye kiata enchoto e Samburu naikaja natashaikia natii enchan. Niyiolo ajo keeta oshi mgogoro akeyie torrono naatae tina kop. Nina naa akeyie ilo larrabali oshi Ilarrabali. Kake ashe tenkaraki kulo payiani amu etadamutua netumo ninche pee etumoki aitudupai naboisho neishori inkishu metaa free meshomo ewueji akeyie naba enaa enetii nkujit. Tenaa Sambur etii, tenaa inaalo e Laikipia, tenaa inaalo e Isiolo, nikaja nepuo inkishu free. Mitokini aajo oo meidimi ebontari, meidimi ele polosie, aa etejo lelo payiani ore iyiook kitaa nabo ore inkishu ang kepuo aanya eneyieu ening taa olee neyau ina empisha sidai oleng amu egira aitudupaa naboisho tinaalo e Samburu, Laikipia tenebo doi mpaka nebaya Isiolo teidie. Embae ina naa eitodolu olmonokie le naboisho tiatua olosho le maa. Kiomon naaji ake enkaji e maa. Ore too nkatitin oshiake iyiolo ajo etejoki apa keeta apa enkoshoke osotua etejoki apa enkoshoke naata osotua. Enkoshoke Naata osotua. naata osotua. Asa peeta enkoshoke osotua oltung'ani Oh. o nai tenelo oladuo tung'ani aisho endaa nanya ninye nintoki aisho nkishu enyenak. Meeta nabo enanya. Metaa itopua nkishu nitopua oltung'ani. Etopua oladuo tung'ani openy. Nelotu osotua automatic. Yes. Naa ina pee kijoki taata irmaasai lang toowueitin neepaasha matotoni tosotua. Ata ninye tenakata rishata e siasa mirorita siasani tenkumoi kining apa aelong iltung'anak oojo yau lorpurkel mayau lo supuko. Yes. Yau sii nejo kulikae nkurai naaje esiana naje ake kiyieu. Nejo kulikae mikiyieu iyiok nkurai. Osotua. Osotua Amu ore kiyieu. piiroruni aitodolu nkuti kirorot naijo nena. Hatari! Tutaki iyiok. Of course naa eworo sapuk eyau. Amu milio kayau lorpurkel naing'uaa kuldo. Ang'ae Amaa ilo ang'ae teneeku ilo aing'ua lorpurkel? naa ilo ee naa. Ee keetae irmaasai lorpurkel lolosupuko. Ai hapana. Tutaki iyiok maneno. Keeta irmaasai pookin le kaunti enkare narok. Yes. Aining taa Eh. embae edukuya ina. Ore peelo nena baa e siasa Eh. kiroshi taa akeyie. Niyiolo irmaasai lang mateng'ena. Toning'o? Micho sii kirikino Azimio ejo ai. Azimio. Eh. Kesho. Itoning'o taa? Eh. Ena daa ake olainining'oni nining'ito oltasat baba ejito ake tene nejo entasupa pookin. Entasupa pookin. Keyiolo kwamba Ndio. Eh, si ndio. Anaitwa baba. Baba anajua kila kitu. Yeah. Baba is knows everything. Ejo agira alotu Pastor Nyiro. Ah. Enare duo ake iroroki Pastor. Naa keiro taadii amu iyiolo ajo keyiolo oshi Irmaasai. Keyiolo iyiolo doi. Pii. Ejo agira alotu Pastor Nyiro. Agira alotu ololulung'a. Ening'o taa? Neeku manotokinoto ine. Naning'ito ake entoki naji earthquake. Ologirigiri lenkop. That is Sunday. Mapili. Madividi. Mapili sapuk. Mapili. Naa inyala Mapili ene amu sapuk. Amu enelo apa earthquake tenkolong e Jumapili. Ore lotii Amaa kanisa. naa Mikirikira. emetii iltung'anak oojo enaikash nanu aton tiang. Etejo nejia amu ore Jumapili ore lelo lootii kanisa neomon oleng pee meshoraa ake earthquake ng'ae kulo leitu epuo kanisa. Neeku etang'asa taa aton nifikiria kake Neeku inyor iyie ina natipika Jumapili? Ira naa sii eninaalo. Oh, ene earthquake tejo mikilikuan. Ebaiki, ijo dii kelia Ijo dii ena. kelia naitepeta ina. Anaa iroro daa Azimio tenewueji. Ah, ah, meeta ila naa dii kijito iyiook. Eton naa dii kake ina kitejo iyiook Naa kainyoo dii tenataa Jumapili. ata tenataa entoki nataa Eh. naa ntapalaki amu kaata freedom. By court, by court naipamit. By court naipamit. Eno le Korinko. Aining We are taa. causing the earthquake. Neeku ina olong e Oh, you are causing. Sasa Eh. tulia. Ongoja earthquake. Ehe. Amu kaanyita sinanu. Eh. Ore enikinepunye, Ehe. oh, neeku nejia. Ehe. Eh. Eh. Na Sumo. kake mikinkosara Somo. Soirepa. Soirepa. Era soirepa. Somo negira. Niulize. Alafu baada ya earthquake what will happen? Baada ya earthquake. Nekinkirikira taa pookin metejo Kenya. Bas, nikishukunye sasa ore lootaa kureti neeku irkureti. Ore lootipija neeku naa ninche loikaja. Ama naaji duo tenduata ino toriki olainining'oni tenebo yiok otomi. Kaa shoto naaji igira ajing iyie? Kaa shoto elo ena earthquake oleng? Mara siasa. Kaa shoto duo elo, kaa shoto elo oleng? Nkilikuanaki ajo. Kendaalo e Azimio eurokino ajo ra. Ashu ake endaalo ajo sinanu piilo alo aitereu. Keoka itasheyie ashu a UDA. Ore iyie amu eshomo yiok erishata. Adolta olainining'oni dai ajo meelaku pishuko endorropo oolomon. Esaa 11 enteipa. Olainining'oni milamari, ore kiponu nikiliki iyie nkumok oleng kinterunye inewueji doi najito loopato enewueji onaipami earthquake. Olokerekere lenkop kiponu aiterunye ine. Milamari olainining'oni. Kishukunye terishata nemiado. Danieli de Kitoria Darius, Amamurkitwa Bokila Bobe Babylon, Amelenga Yango Yange, Vilashiki Palosini Potikita, Alorpeya Kulemoti, Evivenki Guana, and Atipika Yamongo Yalo Daniel, Ijali Gangai, Vejeri Beki. Urugele lopoki merele jare, Koran marenge wangora na wanjilala, Enigi saigi yangai niginche bilili, Ijoli gangai nangai bejeri beki. Urugele lopoki merele jare, Koran marenge wangora na wanjilala, Enigi saigi yangai niginche bilili. Tanakata saa tomon obo enteipa olainining'oni lang le Sidai FM enkolong e duo taata oo ntarikini tikitam obo olapa ledukuya olari loo nkalusuni are o tikitam aare naa kelimu olomore kinchorita enkiroshi kuna saai enteipa ewaita olturrur loorpayiani kituak te kaunti e Samburu eroruata aibung entumo tenebo sii irpayiani kituak oing'ua kaunti yioloti enaa Isiolo peyie peemeishakenori ake erumo tenchoto oolaramatak loosuam oing'ua naake kaunti e Samburu o Laikipia tenkaraki suam naidurrie apa ninche ina kaunti e Isiolo tenkaraki olameyu oshiake too nena kauntini tina luboto olosho. Lomon kulo oimakita lelo payiani naboisho e Samburu Council of Elders egira airorie Sidai FM tina kaunti e Samburu. Ilomon loishooyo enkiroshi olasirak lang loolomon lina kaunti e Samburu yioloti enaa Patrick Lepakiyo naa keisho yiok tenguton ebaiki saa nabo enteipa. Ore tiaishoto naa kelimu irkulie omon nchere ajo eshirita irbiasharani temurua naikarra temurua ebunge enkare narok oloontoluo tenkaraki entorroni orbaribarani lina ashu oitutumurua naake napaasha tina luboto olosho etii naake oreyiet yioloti enaa olorng'aenet oitutum naake emurua napaasha etii emurua naikarra olderkesi tenebo onkulie murua naanyikita tina luboto olosho. Ore egira airorie Sidai FM tina luboto olosho neipotutua naa lelo parakuo ilarikok peejing'aki ina baye tesiokinoto tenkaraki engoloto sapuk oleng naimaitie ninche terishata naado oleng. Ore tiaishoto naa kelimu irkulie omon nchere ajo ore etijing'a enkolong e imiet endung'oto oonkurai toonkauntini naabaya 47 tele osho neeta orng'ash sapuk oleng irparakuo oomanya abori olale loong'uesi le Maasai Mara ejo ore naake enkumoi enye neidurie suam tenkaraki olameyu oshiake toolubat napaasha tiatua kaunti e Enkare Narok naa kelelek pee mepuo enkumoi ooltung'anak aadung nkurai neomon naa olturrur oitasheki neduaya engelare orpolosien tiatua ele osho IEBC peyie enyok aabaiki lelo parakuo tiatua nkishu tenkaraki naake ina ramatare etipat oleng anaa lomon oimakita lelo parakuo oonyikita naake ilo ale loong'uesin le Maasai Mara tina luboto olosho egira airorie Sidai FM nejo enetipat oleng tenaa kejing'aki ilo turrur ina baye pee etum eretoto lelo maasai. Enyoki iltung'anak oshi oitasheki ilo kasi aanyikaki irmaasai amu megira aanyikaki aa mitosha irmaasai enkolong nabo naa ina ore tenaa keyauni ake neji taata anaa nkolong'i mitosha iyiook amu eewuo apa olameyu nidur inchoo netii kulikae enchoki enye adumu nedung'oki nkujit nedung'oki imbenek neyieu naa ore sinye ina siai endung'oto e kura meekure sii iltung'anak oota kura amu oshiake kira kuti nafasi sidai mikitum. Peetaaniki iyiook lelo tung'anak oleng nisho iyiook nkolong'i sidain naitosha sinche olosho lormaasai tenebaiki enebaiki amu ekinyamal taata pookin ilaramatak loonkishu amu naa oshiake kira kuti iltung'anak ming'or oshi iyiook ina ore nyoo ng'ole kibayie nitu ng'ole meeta ng'ole itu kitu adol. Embata olelo maasai oing'ua ilo ale loong'uesi le Maasai Mara egira aitadedeyie olkilikuai airorie Sidai FM tina luboto olosho. Ore tiai wueji naa kelimu irkulie omon nchere ajo aisapuk enchipai toloopeny emurua yioloti enaa Lailato loontoluo le kaunti e Narok esuju eretoto nenotito ninche eimu Sidai FM toonyamalitin naimaitie toonkolong'i naatulusoitie tenkaraki naake entorroni orbaribarani apa oitu murua napaasha tina luboto olosho. Lomon lelo oibalunye embata lelo parakuo airorie Sidai FM tina murua. Naa lelo omon oing'ua ina murua yioloti enaa Lailato loontoluo le kaunti e Narok oisho yiok enkidipata onkoroki oolomon lang tookuna saai enteipa ndorropu oolomon ore ebaiki saa 12 enteipa ashukunye naa kaisho nkulie dorropu oolomon tina rishata kaaji enkarna ai Ole Kanchwel Edward. Nabo nabo te Sidai FM. Italang'a reyieta, Ilong'ot, isupuki, irpurkeli, naiposha pee kintabaiki iyie lomon toltiren lino. Ore te Narok County, indim anoto iyiook te ip nabo uni ompointi imiet. Samburu County, 97. Ore te Laikipia County, naa 99.6. Ore te Marsabit County, naa 98.4. Ore te Baringo County, 102.4. Indim sii anoto iyiook tenkoitoi e online eimu www.sidaifm.co.ke. Sidai FM ina. Kaji nanu Enkarna Lekaria namanya enapa Orkeju, kasham ainining'o Sidai FM ntomoni saa siro. Kaji Mano Supai, nara ene Library, ani kasham ainining'o Sidai FM, namanya Naipa Orkeju. Kaji nanu Kraitokshon, namanya Baringo. Kasham ainining'o Sidai FM, tasara nutiba, amu keyaki yiok ntokitin supati, todol pooki ntokitin naaduaki nimikiyiolo. Naa kisham Sidai FM amu keeta apa ninye clear. Kaji taa Katoni te Kokodo, namanya enabata Miai. Nasham oshiake ainining'o Sidai oleng tenkaraki keeta enkiteng'ena oleng naiteng'en iyiok orerei lenkai. Nikijo naa duake ashe oleng. Kaji nanu Sinyai, nara Lokodo, namanya Enapa Orkeju, nasham Sidai FM, 97.0. Samburu County, kitabautua taboloki Sidai FM eimu 99. Bawa etii ninche atua ewang'an ng'ejuk netumito yiok too 97.0 aa Sidai FM. Sidai FM, ewang'an ng'ejuk. Sidai FM, Sidai FM, ewangan ngejuk. Sidai FM, Sidai FM, ewangan ngejuk. Ana lemedero nasham yeso kada jukutusupa kaining achama nasidai FM amu redio nainining'ito oshiake nanu naa kaining aitishipa najoki ntae mataa nabo. Bawa, bawa. Etii ninche atua ewang'an ng'ejuk netumito yiok too ntomoni salo salo ompointi zero. Ah, Sidai FM. Bob Marley has been the lion of reggae music and he still is. And there is a lion of Narok taking over. As you usher in your Friday, tune in to Sidai FM for the hottest reggae show. Ready to churn reggae and dancehall hits straight into your ear. Tepooki olong ejumaa iteruaki saa nabo enteipa ometabaiki saa ile enkewarie naa tenebo nanu Ramesh terishata nikijo ene reggae raga. Ali ajoki ilash. You wanna land in Jamaica with no ticket. You wanna land in Jamaica with a free ticket. Yeah. Sidai FM, Sidai FM, ewangan ngejuk. Oh yes. Na shida iltung'anak oosujita by the way Oh, pole, aisho kadi sawa, atonyorrayie. Twende kasi. Itu apa kindipakinono telde ari basi. Oh! Kincheza apa yie, kincheza apa yie 90 minutes. Mukacheza, mukacheza, mukamaliza. Uya Enkai ai. What? Mimi kikuria la Daudi. Wala Daudi. Mambo ya Enkai nayieu paato. Etii embaye entae naimaka doi CEO. Amaa metejo dii tulicheza hiyo game tukamaliza. Sasa si mimi nimeweka tu 90 kuchumbari. minutes my friend. Meetae 90. Hakuna kuitirikana. Hata half time hakuna. Keetae iloshi kutiti leji extra minutes iloshi oponari. Oh, neponari. Neponari ong'uan. Wai. Mayiolo ake ninye nanu enikigira aimaki, eroro ake ntae ore indipidipi. Nikiliki ajo kinyioo. Sasa atejo doi iyie. Striker alikuwa nani? Ai, enkilikuan. Alikuwa goalkeeper. Naku naake ostriker oji Samuel Eto'o. Le Chelsea. Iye. Le Ivory Coast. Ore Ivory Coast naa ee. Samuel Eto'o. Olningo o Didier Drogba. Damu? Ajo meeta enkerai peeta dia. Tenakiti dia lai. Iye. Go go go. Nirudi ajo go go go. Katikati Imagine lelo na bora akeyie mibung'a empira. Neji go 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 go. Bora akeyie mibung'a. Nyanyo. Bora akeyie Mape mibung'a. nolong ngira adala ena game. Iye. Etaasa taa etii duo ena ng'ae dii goalkeeper apa? Paatu. Oh? Mayieu nebolo elukunya ino. Kitayuni ilchangaro. Nirragieki ake tine maisoma ntokitin natii. Malakini apa ilchangaro obaji. Ilchangaro. Iye. Kake, by the way, elashayie. Elasha. Wacha kuepa. Unajua kinchooyie erishata lelo nikidol ajo ira sharani. Mindip ilomon nejo ake tetetetete. Iya, ore sai eboli enkwe maata ena Ore naloito eboli naiba. nirragieki. Naiba, ng'ura, naiba. Ore peboli sai ina kwe, ilo barbar lepaalo, keshukuni ake olchangaro obaji. Entaipreta. Paata etasha nayiolo ajo nyoo, itayu embaye akeyie naiumaa oleng amu keshita toolubot napaasha ele osho lang lormaasai. Netii nai iltukutuki akeyie itekini ajo doi etanapa enkare. Toning'o ore enaalo orkole. Toning'o doi nemanya loo Elija tinaalo. Etasha basi eji nejo doi ilewa nenap ake duo iltukutuki enkare. Peyie Oltung'anak. Bahati naa Enkai eitu naa ear oltung'ani. Toning'o near inkajijik. Aining neiminaalaki. Ketii sinye Ore enkaji ake toolubot nena. napaasha ore doi tidialo etii orkeju oji orkeju osup. Toning'o taa lelo maasai loo naikarra amu keyiolo esidai embiti tinewuei ajo naa nanu naa keyiolo akeyie lelo parakuo esidai. Kegira irkejek sai anang'unye oleng. Oleng. Amu keshita pii toning'o taa keshita oleng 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 oleng. Naa ninye kingira ajoki irparakuo lang. Elee tapasali ekinyor taa duo enchan oleng. Kabisa. Toning'o nikijoki Enkai ashe tenchan. Imagine Naa ore nchoo sii kigira ake aishiru. Olee olee neton dai kiyieu oleng. Eitu sa ore taa saai eitu Nejo kiraposh. kulikae, Enkai enkerai nagira aas esiai. Enkai enkerai? Naasita. Ninye ninye ng'ole ishooki enyaaki aya erishata. Nepuo ninye nepolosisho kulikae tasati. Yes. Anapake enkomono Enkai apa ina. Enkomono Enkai apa ina Olosho doi ormaasai. nelo nadol nibukoo moyo. Nai. Nai basi nai. Tadamu iyiook. Oye. Olaitoriani. Enkai basi nai. Ketulutoitie iyie. Ketu doi ening Enkai. Toning'o? Sindio? Nepuo kulikae sinche irpastani negili lukuny toonkanisani Ndio. nishiri. Nening Enkai enkomono. Kabisa. Kake meyieu nikidalare ireyiata tapasali tapasali. Tapasali nemikiwomonuno aajo tapasali. Ekijoki iyie talama oreyieta ama eshukiya enkare. Ama ubebwe. Talama irkejek eshukiya enkare. Mintoki mme endala ina. Ore ai Mikijoki iyie tapasali. Enkai taa. Yes. Intoiwuo nisulaki noo mama. Keetae inkera naapuo sukuul. Ndio. Keetae inkera kutitik niyiololo ajo ore ena curriculum natiiki, keetae inkera kutitik naigil school. Ndio. Ore tena rishata, tenaa incho oshi enkerai meeku openy, tafadhali, mbelekenya orkuak. Atodua apa elong inkera Hakikisha, naata kake social ore media. naaji alotu, netii inkera natii ormutaro. Kedala tormutaro akeyie adala. Bahati mbaya naaji teneeku ketasha metaa kinepu ena are nena kera tinewueji, very dangerous. Amu Neeku keishaa iyiolo ajo ketii nkera kumok oleng naa kelang ireyieta peepuo sukuulini. Lee tapasali ata ntoiwuo entare sii ntae inkera amu ketii naa erishata saai naa keshaita oleng naa kenang'unye oreyiet. Mincho ake enkerai ino ake duo elo alang oreyiet openy. Oa ninye ntalang'aki oreyiet peelo alo sukuul. Itoki sii atii ai bae. Tapasali ematuun irkeek. Ematuun irkeek olosho lai. Olewa metejo irkeek. Matuun dii, matuun irkeek. Teniata ewueji sidai niunie olchata. Ematuun tapasali. Amu dupoto enkishui ang pookin. Ndio. Itum pooki toki tolchani. Pooki toki ata ena kop nikigira aimaki. Yes. Itum pooki toki. Meeta entoki nilau. Lapa ilong opisai nejo ore olchani iboitare mpaka nilo Keeya ino. Ilo shani kintepetari. Ninye kintepetari. Of course, ninye. Neeku tapasali matuun irkeek amu irmaasai. Mikintoki anyorru ake aatar intimi nimikiyiolo aitobira. Mikintoki akiny enkop nikineputua etukusa Enkai. Ore jai by the way. Yes. Toning'o, jai by the way, tenkitanyanyukoto, ainyang'u irkeek oora akeyie zaidi ya 200. Ejai. Ejai. Ee. Toning'o taa? Ee. Ayapaki Toolalo oibor. Toolalo oibor. Ee. Toning'o? Ayapaki ena shan. Ndio. Toning'o taa? Ndio, ndio. Ore by the way, esidan ore latuuno apa tenkae season apa enchan, my friend ore saai tenidol, very beautiful. Ewueji sidai oleng. Neeku ekishoru ninye nisho yiok motisha manyaaki aaramat oladuo manyara. Kabisa. Shomo siyie tetema olainining'oni. Ashe naleng tenkaraki lelo maasai oogira atum iyiook kuna saai enteipa adolta naake esitimai. Ndio. Willy ole etiaki na Kikwaso. kwa nani? Wangu. Aomonoki ake mikintobikoki Enkai nitobikoo olainining'oni oyieu. Haleluya. Haleluya. Ata yie mikintobikoki Enkai nitum orpayian sidai. Eitu doi oshi ajo kaata orpayian. Ah ah. Enaji kagira nanu ajoki eji ninka. Kajo liomonono tenebo aomonoki iyiok. Ee, kitamayiana taa ilo payian paa eitu mingira adung'u esidai naipa. Atiaka Enkai atoonko aata orpayian. Tung'ai dii oloshi. Naa olojeuno. Tung'ai dii oloshi ake lingira aing'ing'inia. Kai dii taata olibung'i toonkaik pokira. Eji nyoo? Olainining'oni orkilikuai pee enkitesheni. Ore kishukunye. Ng'ing'inia. Ng'ing'inia. Ajo maana ya kung'ing'inia. Ina yani ailitilit. Ailitilit. Nang'ing'inia. Kuelekea le mchango le biashara arashua likae kilikuai pookin meekure naa taata inyamal amu ore tolchorro indim atabaiki yiok tolduka yioloti anaa Oloika General Shop le Manuel Oleikayo. Aa ore sii tooltung'anak otii Rotian, Orngenchemi, Naisuya, Oloroito, Olende, indim atabaiki yiok tenaretu olosho Posho Mill e Evangelist Ben Olekol arashua iltung'anak otii Narosura, tabaiki yiok tenkoteli e Mary Ole Simbai Naserian 1. Ninchooyo naake orkilikuai lino tine. Kaji Selina, Letasara, naamanya Kelele, nasham ainining'o oleng Sidai FM. Kaji Daudi Lelenduta, kasham ainining'o Sidai FM naamanya Kelele 99.0. Kaji Amain nara Lirio amanya Kelele sham ainining'o Sidai FM 99.0. Aaji Rolex ololtalam ainining'ito Sidai FM tenakoyiamaa te 103.4 amu ewang'an ng'ejuk. Kaji taa nkarn Remi Lere kasham ainining'o Sidai FM tene tewueji nejo Kirimon nia ainining'ie kasham nkata pooki ainining'o kainining apake teipa nainining itasiran naa kajoki ake irmaasai lang sambur lang iljamus lang matonyok ainining Sidai FM amu ewang'an ng'ejuk. Sidai FM, Sidai FM, ewang'an ng'ejuk. You're listening to Sidai FM. Tractor systems are offline. Number one for today's hits and all-time favorites. You're listening to Sidai FM. Lainimoni, era olairemoni lorpaek, etabawua erishata enkiremore. Ekepuoi aishakino enchan toonkolong'i nemiado. Kake amaa, iterretene doi iyie tenkaraki enkiremore orpaek? Minyamalu, nena enkampuni e Apollo Agriculture, enkampuni naisul te pookin naret ilairemok oota ilchambai kutitik osapuki peetum anoto dupoto tenkiremore orpaek naitum sii embolea. Ishooyo Apollo Agriculture empeku orpaek otenebo sii embolea tebei sidai nalelek naidim sii anoto iropiyiani esile aa loan enkiremore. Nining'aa naake enkitesheni e Sidai FM piitum atayiolo nkumok naipirta ena ampuni naisul te pookin naji Apollo Agriculture. Apollo Agriculture, mavuno tele bila stress. Ore etii Makedonia, anasaki tookefili, nenyororo ilo lee, egilunore Paulo, nibung'i o Sila, nepiki korokoro, neitanapi sikarini, neirishari ng'olo. Ore lorito enkewarie, eomonito pokira, eranyaki Enkai oilembe. Emaniki nabo kata, enkiriri enkaji, amu eyawua Enkai ewalata, nemirisho. Aikipuo dukuya. Etii Enkai enkala naninye eshulie iyiook. Neiken irmang'ati orgos lino. Sotua lai lemiureisho. Amu kepik Enkai enkoitoi. Hey! Tamu tena sana. Sawa leleyiolo ayiolo ilo sinkolio. Osinkolio ketii isinkolioitin laa mifaa dakata. Eh. Yeah. Seasonless song. Eh, meeta Kake season. oltung'anak oyiolo ajo kainyoo eesita. Yes. Oyiolo ajo Kainyoo eng'ae Enkai. Ninche oranyita osinkolio? Yeah, yes, yes, yes. Otii lidae lemeyiolo. Nemedamu ninye. Nerany alo. Ai. Nerany alo. Oi, ntoduaki. Ntoduaki. Ah, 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 mee nejia. Hakuna. Alo naa. Toliki naa iyiook. Sinto enyinyi. Sasa isinkolioitin lake. Pato. Ah, ah, kwa Tapala kweli. ya Kiswahili. Yeah. Tapala Kiswahili. Ore kufikia ene, Eh, mdogo ya etang'asa kijayo. naaji ajo kung'ing'inia. Neidip ina. Nenyaaka ajo sintwe. Ai ene kuning'inia. Amu etejo naaji Ukatalia. Etejo naaji Yaani igira aililio. etejo naaji evangelist. Ore tenkaraki ina nitawanunulia chai. Ya kuning'inia. Kuning'inia. Hapa tau. Sasa mimi ndio nitawanunulia. Akitooko Kila mtu akuje chai ya ajo kumi. nyoo? Naipo? Yiolo ajo nyoo? Etooko ele tung'ani nchaini ang kumok oleng. Keng'as ninye aaku etii taata sinye shai Keji ake? naikone Keji ake? bahati mzuri leo. Piau! Nelo aok openy. Piau! Nelo aok openy. Bahati mzuri leo. Iko na Ata shai. kuloni apa elo naa kajo ekitediakita. Ajo pokira akata laok. Ketu ake nikilang ajo Emekaiturayie taa itii enkipindi paa kalo najokini encho metooko shai nalo aok impirbili uni. enapa. Naa noshi kuti birikani. Atasayia. Tadamu taa siiyie teniok impirbili kuna birikani uni. Sasa ore agira ajo maidip ene musho. Yaani aatara duo enkima najo ayautu ena toki naosh enkijape emaatataaniki. Sasa mpaka kila mtu alikuwa anasema "Ah, jamani simuweke tu juu kidogo inasumbua sisi." Sasa najo nejo evangelist ore duake tenkaraki nena etapala enkerai amu etaa ninye kainyiang'aki nanu ntae shai tenkaraki ina. Kajo enaishai ajo kaning'u ina statement. Enaishai. Enanyodomi. Natiaka ng'ole ng'oru MCA lino pii ake paawoshoki esimu. Ole Munga? Anaa kalo oshi ole mee duo ole Munga. Ore ole Munga naa ole Kilgori Central. MCA aibaraka MCA lino ajo ng'ane. Bas piijoki sinye maatoshoki. Tit for tat. Keoshu olama Kilepita ninye neoshu taata orkitok. MCA. Kilepita doi MCA lino. Eh, alo shumata. Kilepita. Etejo aaku maape shumata. Neeku kilepita sinye alo. Ekilepa. Sinye shumata. Bas kayieu sinanu esimu ilo loilepita. Paa aisho siyie ne. Paisho naipa. Naa kaisho with conditions. Ore amu eshomo iyiook erishata. Nikitumoki aatodua orkiu lenkolong eduo taata. Kesipa. Niking'amu esimu olainining'oni. Kiyiolo ajo olainining'oni ore oshiake pooki olong e Friday kiimaki imbaa orkuak omakwa. Ee. Tiatua society ang, tiatua irmaasai lang. Tiatua olosho lang. Tiatua irkijijini lang. Ehe. Etii imbaa natii natii enewueji naatejo nai naipa kai sii taa nikimpot ntoo mata matotoko orkilikuai dorrop olainining'oni lai oing'ua enkitesheni isho dipa toi yiok orkilikuai oing'ua enkampuni naji ene Apollo Agriculture. Ndio. Toning'o taa olainining'oni pee kishukunye siyie terishata nemiedo nilemaari. Naleng esipata pelaji ewang'an ng'ejuk nayewuo atua olosho lang le Maa olainining'oni le Sidai FM. Yo. Nikiata orkilikuai le tipat likiyieu nikintayiolo iyie olairemoni. Etabawua erishata enkiremore. Kikwetita naleng olainining'oni. Kiyieu nikiremisho amu etabawua nyoo? Etabawua enkata enkiremore. Tenakata oshi iterunye aun irpaek naa ashe doi amu idipa doi etii iloodipa aatun. Kake kaata enkisudoroto natii ene naayieu naaliki. Nchere kiyaka enkampuni naji ene Apollo Agriculture. Ndio. Orationi sidai ikununo inji. Ore Apollo Agriculture naa enkampuni olainining'oni naret ilairemok ooti oirem ilchambai kutitik olelo oirem ilchambai sapukin peetum aanoto dupoto tenkiremore enye. Olainining'oni, naa ina pee kingira aitayiolo iyie ajo ore Apollo Agriculture neeta empeku sidai oleng orpaek. Nitoki sii aaku keeta embolea sidai niunie irpaek linonok wenintoki apik etubulutua. Olainining'oni le Sidai FM. Ore Apollo Agriculture naa keeta embolea. Eng'as aaku keeta empeku niun orpaek tena rishata enchan. Neeta embolea naa te bei doi ninye sidai amu ilepa embolea te seuseu nalulung'a. Kake ore Apollo Agriculture ena ampuni neeta embolea naa te bei sidai nalelek narrip embene olairemoni. Netumoyu ena polea e Apollo Agriculture te Agrovet arashu tooldukai pookin oomirieki irkeek lolchambai Agrovet pookin nikitaaniki. Itoki sii aaku ore Apollo Agriculture empeku enye naa ekimiraki empeku sidai naiwuang'ie stress olairemoni. Metaa ore taisere ilo aikesisho olainining'oni naa itum doi ninye dupoto tenkiremore ino amu ekincho noto irpaek kumok olainining'oni le Sidai FM tenkiremore ino. Itoki sii aaku ore Apollo Agriculture naa keeta taata enkiteng'ena naiteng'en ilairemok peetumoki aanoto arashu aanoto eng'eno enkiremore toonkatitin enkiremore. Olainining'oni le Sidai FM, itoki sii aaku ore Apollo Agriculture naa keret olairemoni toompesai. Keeta entoki naji loan, mpisai esile. Olainining'oni, ninkaja? Niya taata piitumoki airemishore nilak pole pole. Kake ing'as alak esajati e tomon olainining'oni le Sidai FM, 10% ooropiyiani niyieu niya. Olainining'oni, itoki sii aaku ore taata eeta insurance ena ampuni naji ene Apollo Agriculture. Ore entoki naji insurance naa tenelo naaji metaa eetuo nyamalaritin naijo olairrag lenkare neya mukunta ino nenya naaji irkurt nemut ashu aa elotu olameyu neitu eeku olainining'oni niminyamal amu iyata naa entoki naji insurance ena ampuni naji ene Apollo. Olainining'oni etii ena ampuni lubot pookin olosho le Kenya, North, South, Rift Valley arashu aa lubot pookin e Rift Valley, Western Kenya, Nyanza, Eastern o Central Kenya. Olainining'oni le Sidai FM, teniyieu niyiolou kumok naipirta Apollo Agriculture nelelek naleng enias. Shomo esimu ino ironya star 387 star aa nchere irony ake star nipik 387 nipik entoki naji another star arashu aa star esimu ino nipik 1 nipik 9. Nipik 0 190 nipik hash olainining'oni. Basi nitumoki taa inakata atayiolo nkumok naipirta ena ampuni naji ene Apollo Agriculture. Olainining'oni, empeku sidai tenebo empolea sidai naisul te pookin. Nitumoki inakata anoto dupoto tenkiremore ino. Kilikuai le tipat ng'ua enkampuni naji ene Apollo Agriculture. Enkai. Aisidai ena Enkai. Aisidai ena Enkai. Aisidai ena Enkai. Oh, aisidai ena Enkai. Aisidai Kabisa. ena Enkai. Nikijoki olainining'oni lai ilo sinkolio terishata nemiado. Kake ore tenkaraki erishata. Yes. Naiba, Eu. tanang'u dii duo ele kirua leliki. Eetae orkiwuo Maishoo olainining'oni. oji Keeta apa iltung'anak oopaasha tolosho lormaasai naa keetae inkatitin naibelekenya dii iltung'anak kake ore Enkibelekenyata. eetae enkibelekenyata ore oshi Eh. ibulura enkayioni kiti Mhm. niim stage fulani Ndio. niaku orkijanai Pato taa ingira nipuku aliki. teine pato agira aliki Eh. nipuku teine niaku ng'ae Eh. orpayian Eh. idol Nibaiki duo ena stage. Eh, nibaiki ena stage e 19. Ehe. Haya. Keetae siinye tenchoto oontomonok Mm. keetae stage naji Mm. ore taata ira enkerai Ndio. ore metabaiki okutuki itogiroyie akeyie ina rishata enkerai Ndio. itaa oltung'ani otubulua Aya. naa keetae erishata naa keetae inkatitin naa keetae iltung'anak eetae entomononi naji special Mhm. Special. ore aa special Ehe. oltung'ani leme ninye ake openy Mhm. keeta iltung'anak aja Eh. aara nookuni Aya. amu miyiolo elelek Anaa enoshi nikijo Enkai nabo te uni. Eh. agira aimaanisha Eh. ira likae tung'ani Eh. ashu Eh. eeta enichu Oh, ngira aimaanisha Oshi najo entomononi. Irmaasai, ira entua Oh. Elewa. Iulunye naa doi. Bas. Ajo naa irara uni tiatua. Aikunaki aja. Ee naa dei iyie olikae linapita leme Hoo, nejia naa dii Apa tejo. eh, Oh. ore etiu nejia Aya. keeta apa irmaasai eniko pee treat ele tung'ani Mhm. anaa enikuni peemanyishoi tenebo ng'ae Mhm. oltung'ani laijo ele Oh. kamaa Mhm. amu ibelekenya enkop Mhm. nidolta ajo eewuo naa sininye digital Mhm. neyau inenyenak Eh. keetae mayiolo tenaa keidim atareto yiok olainining'oni Mhm. nikiretirete sii intae Mhm. itii ene Oh. Kainyoo dii min tene ketii tena entoki digital? name nanu saai amu Eh. keetae ena toki naji baby shower Ehe. Atoyiolo entoki najo baby shower Baby shower. Kaji oshi etiu? Kenaa. Ena napuoi aituku nkera. mee nkera Eh. keponu Ehe. ore enuta esiankiki Eh. naa keipotisho Ehe. neishopi orkila ribon oigero mom to be Ndio. itadala empisha nijo ina Atadua. neoshi impishai Oh. netooshi oltung'ani meeta enkila inewueji nikaja Netii enkerai. idol taa Ore Enkai ai. Ji meeta enkila. elo naa Paa kainyoo naa digital kitii? Oi. Mingira Akinyor alaroi. akeyie metaa kelio enkoshoke ee naa metaa kelio nejia Enoshi duo bariki barikosho neoshi. neoshi live Eh. Ehe. kidol naaji enaa entoki naishaa peutuni Ehe. Aitodolu. Naipata sii maikilikuana. Iji nijo iyie taata ore ele kuak taata eji laa ore taata eji iyata eninkununo naa nintoduaya Nintoduaya nibuuraha Mee nintodolu Niwosh impishai, nipik Niwosh nipik oloing'ang'e. impishai, social media nintodol ama to be niko hapa Nikonji ake. niko Niwosh empisha. niwosh empisha nijoki iltung'anak Nironya empisha. Nipik WhatsApp. ore tenanu Eh. nadolta enaa mishaa Ehe. naa Kamaaro niki. kaaliki ninye ajoki kakwa mishaari Ehe. ee Nisioki alimu. masioki Matang'asa aisho olainining'oni. Eh. Ore doi Iduo. kajito doi nanu. Mhm, Digital doi taata kitii. mhm. Si watu si nyinyi ndio mmesema ni raha- kwa raha- kwa raha zenu. mimi naipa message asema ndio maana Ena lelero naasita nejia mme lapa tung'anak lang likira kituak. Mhm. Ee. Ah, ore naa adake iyie etiu nejia Eh. naa keeta Embaye namakwa tinewueji Mhm. naa kaaliki Mhm. netii dii iltung'anak oimaitie neegoli Ehe. tenkaraki nyoo kuna tokitin. Ore kulo tung'anak neeta apa a special way of treatment, yani Irmaasai. Irmaasai, ore tormaasai opa entua Keshilari apa entua keetae toonkoitoi sidain. Ore dii ninye tamanyisho enye nibelekenyi metaa meboitare akeyie pooki ng'ae fi Meyieuni sii nedolidoli ake kila saa. Kake kame enaang' netaa kipuoyie apa enye milo pesho. Naisho olainining'oni erishata naa lorbarnot ntooshi siyie. Moja kwa moja. Ishaa doi ina. Madala na maisha kitie digital. Tufanye vile dunia inafanya. Ai, Are nene loito enkop. Katii taa nanu enkoriong enaipa. Iyieu naa iyieu iyie saai entomononi ino, neeku kegira ake aduaduaya te social media. Ah, no, no, enkitanyanyukoto aishorita. Ah, ah, ore mikintokiki nanu aitanyie example. Neeku teneponunui Mikintokiki nanu aitanyie example. Kake my my keji oshi my choice. Ngoja mzee. Neeku taa nepuoi aabaiki. Amu etejo naipa naa ninye newoshi meeta enkila, newoshi olaroi. Nidol olaroi lentomononi netii. Ormosori naapishana are imiet ile are ile nabo imiet imiet arashu ormosori naapishana are imiet ile are ile nabo imiet ile. Sidai FM alo. Ninye ena. Oi. Iko oleng. Eu. Iko. Ehe. Sultan. Eh, Sultan. Eh. Ehe. Ehe. Eh, eh. Ehe. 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 Mhm. Ehe. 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 Pole. Ehe. Right, ashe oleng. Sorry for that. Matolisio ele koonyo. Ara koonyo. Supa entawuo kenya. Itushukunye, itushukunye. Lele, lele, lele. Oh. Oh, tiaki entawuo ai. Etang'amuo tiaki. Ainyoo? Oh. Eh. Ai, amaa naa olojo eji ji kayieu nanu neendelea. Eoshi pisha. Oh. Eh. Eh. Oo. Ehe. Oo. Aya. Eh. Ehe. Ore taduo network siake. Eh. Ehe. Ata koonyo mekure taa kining'ito iyie. Mekure ining'o. Ata saai. Etu pii. Oh. Takedo orkiu. Eh. Wow, wow. Ye ndo kwa na saluri kibwa bele. Kake ore tenkaraki erishata, ng'as aikoji atum indorropu oolomon. Katejo eton ajo Shintwe, katejo Sintwe. Sasa kuna difference ya Sintwe na Shintwe. Iko Sintwe. Sintwe ni nini? Yaani, me sidai ena enijitoto. Yejo. Yani etiu no no etiu anaa no. Yiok diliaka. Atiaka naa ntae no. Iyiolo ajo entoki sidai niongea au kasahau. Olainining'oni. Mira matang'asaka aatum indorropu oolomon esaa 12 enteipa. Naa ekishukunye ina rishata. Nemiet olainining'oni. Milaba. Sidai FM. Sidai FM, Sidai FM, ewangan ng'ejuk. Etabayie tanakata saa tomon aare enteipa olainining'oni lang le Sidai FM enkolong oontarikini tikitam obo olapa ledukuya olari loonkalusuni are o tikitam aare naa kelimu olomon likinchorita enkiroshi kuna saai enteipa. Ore pee kinterunye ilomon oing'ua kaunti e Samburu naa kelimu ilomon oing'ua ina luboto olosho ajo ewaita olturrur loorpayiani kituak te kaunti e Samburu aa Samburu Council of Elders erubata aibung entumo tenebo orpayiani kituak oing'ua kaunti yioloti anaa Isiolo pee meishakenori ake errumo tenchoto oolaramatak loosuam oing'ua kaunti e Samburu o Laikipia tenkaraki suam enye naidurrie apa aya ina kaunti tenkaraki naake olameyu sapuk oleng oishakeneyieki toonkauntini arashu toonena auntini tina luboto olosho. Lomon lelo oibalunye lelo payiani egira airorie Sidai FM tina kaunti e Samburu. Ore ake tina rishata neitukuja naa elelero oing'ua nena auntini pee itudupaa osotua neramatisho temborron nemetii naake errumo naa keidimayu neitanyamala naaji eseriani tina luboto olosho. Ore kishoono irkulie omon neishirita irbiasharani temurua naikarra temurua bunge enkare narok oloontoluo tenkaraki entorroni orbaribarani lina murua etarueitieki naake orkeju lorng'aenet oitum naake ina murua tenebo nkulie murua naanyikita ina murua. Ore egira airorie Sidai FM tina luboto olosho neibalunye lelo parakuo ajo kenarikino naa keipang'u ilarikok oing'ua ina murua egira aanyamaliki ina bae tesiokinoto tenkaraki ina nyamali naa keimaitie ninche terishata naado oleng. Lelo omon lelo oisho enkiroshi oleng olasirani lang loolomon James Ole Nchoe naa keisho yiok lelo omon tenguton ebaiki saa nabo enteipa. Ore kishookino lomon oipirare ereten engelare nalo apon dukuya telari loonkalusuni are o tikitam aare. Ore etijing'a enkolong e imiet edung'ito nkurai toonkauntini naabaya 47 toolubat naapaasha tiatua ele osho neeta orng'ash irparakuo oomanya embata olale loong'wesi le Maasai Mara ejo ore enkumoi enye neidurie swam enye tenkaraki olameyu oishakeneyieki toolubat naapaasha tiatua kaunti enkare narok naa kelelek pee mepuo enkumoi oo lelo tung'anak aadung nkurai naomon olturrur oitasheki engelare oorpolosien tiatua ele osho aa IEBC pee enyamaliki ina bae ebaiki naa lelo parakuo tiatua nkishu tenkaraki naake ina ramatare etipat oleng peetum sininche erishata naa kepuo aadung nkurai peetumoki aategelaki ate ilarikok tengelare nalo apon dukuya tolari loonkalusuni are o tikitam aare. Ore tiai wueji kishomo irkulie omon oipirare embae enkiremore netejo olopisai kitok oitasheki enkiremore tenkare narok yioloti anaa David Ole Letuatie keibung'i nesitaari nkampunini naamiraki ilairemok Empeku torrono loorpaek torubat napaasha tiatua kaunti e Narok etolimuo naa iloopisai lelo omon esuju entumo natoosho tenebo nena ampunini nini naamir naake empeku orpaek eimakini naake embaa naipirare enkiremore neisulaki tiatua kaunti enkare Narok. Chief Officer le Agriculture te le serkali e county e Narok. Kitoning'okinote duo anaa county o lelo airemok nchere ore oltung'ani omirita empeku nemesidai naa ekiya eroruata naa ekiya eroruata nikimbung nisitaari neeni tenkaraki makosa nataasa. Neeku kayieu ake naitayiolo ilairemok lorpaek le county e Narok nchere ore enaa serkali e county keyieu nikidol nchere ore tele ari nemeetae olairemoni olo aya empeku nemesidai. Tenelo metaa ketii oltung'ani otumi enaa enikitejo naa kibung'i. Iyieu sii kitiakita nena ampunini peepuo kila sub county apuo aitasheki adol Olopisai loitasheki ina rubata etipat oleng enkiremore tenkare Narok egira aibalunye lelo omon egira airorie Sidai FM toonkopisini enyenak too nkaulele ake le duka lenkare Narok naa lelo omon oipirare imbaa enkiremore oisho yiok enkiting'oto ndorropu oolomon lang kuna saai enteipa ometabaiki saa nabo enteipa ashukunye naa kaisho nkoroki okulo omon pooki tenguton kaaji enkarna ai Ole Kanchwel Edward. Nabo nabo te Sidai FM. Naa kaaji Baba Faith natii emurua e Rusiai naa ainining ena toki naji Sidai FM oleng amu eyaka ninye iyiook ilomon toonkaguti meekure apa eeta entoki nabo nikilau ekining ake pookin. Kaji taa nanu Jonathan nara ole Marima aka Baba Timanoi nanining'ito Sidai FM. Zipora taa temurua e Rusiai nainining'ito Sidai FM amu ewang'an ng'ejuk nayewuo atua irmaasai lang. Kaaji taa Gideon Marima natii Erusiai nainining'ito Sidai FM. Kaji taa Nixon nara olole Rosikan nainining'ito Sidai FM naa kajo irmaasai pookin emainining'o Sidai FM. Kaji taa Alfin nara ole Marima najoki irmaasai pookin emainining'o Sidai FM ewang'an ng'ejuk. Kaji taa Leshan nara ole Lanarro nanining'ito Sidai FM terusiai najo ashe oleng Sidai FM amu ewang'an ng'ejuk. Kaji taa nanu Moses Olodapash naa kenyor oleng nijo ormurrani najoki irmirisho pookin mainining'o Sidai FM. Kaji taa Onkan Nixon nara ololdapash natii emurua erusiai ainining'ito Sidai FM nashukoki enashe oleng Sidai FM. Yiolo toonkarn naa kaaji Sonkoi nara olole Narpor naomon Erusiai mainining'o Sidai FM. Kaji taa Kosiong nara ololorpor nagira ainining Sidai FM. Kaji taa Jack ololdapash temurua e Rusiai nainining'ito Sidai FM amu etareto yiok esidai FM katukul. Kining'ito ilomon pookin nikitejo ashe. Nanu Nareyian ololdapash nainining'ito Sidai FM temurua olelusie. Sidai FM, Sidai FM, ewang'an ng'ejuk. Azimio la umoja, azimio la umoja, inawezekana na Raila Odinga. Wananchi wa Narok enda Suba Bogen, huyu ni Raila Amolo Odinga. Ningependa kuambia ati mimi nitakuja Narok Jumamosi hii tarehe 22 na nitakuwa huko upande wa Narok South, haswa Ewasanyiro na Lolong'a. Nitakuwa na mikutano mbili huko siku hiyo. Mimi ningependa kualika wote wakaaji wa huko wafike siku hiyo ili tuweze kujadiliana juu ya mambo ya maendeleo katika eneo hiyo ya Narok. Na mimi nasema asanteni sana, na mimi nitatarajia kuonana na nyinyi siku hiyo. Shukran. Azimio la umoja, inawezekana na Raila Odinga. Samburu County, kitabautua taboloki Sidai FM eimu 99 o 9. Sukuta Marma, Sukuta Marma. Etii ninche atua ewang'an ng'ejuk netumito yiok too ntomoni salo salo mpointi zero. Aa Sidai FM. Enkiyang'et naropil te Sidai FM. Amara. Sidai FM, Sidai FM, Ewang'an Ng'ejuk. Iyieu nitum entaisere sidai? Kamaa iltung'anak looyiolo ajo kamaa dii ninye ena ishoi ang eishoi ang e baadaye, kanyoo kigira aitaany, kanyoo kigira ainepunyie, kebaa emitunoto peeku sininche olosho metabaiki okutuk, anaa kegira aitujing'u iltung'anak metaa ore metabaiki okutuk meas ai toki. Nintobir orkerreti oishiaa? Ore irmaasai kinyamal oleng. Ore sii enyamali ata osapuk oleng naa enkulupuoni. Etujung'oki iyiook, etujung'oki enkulupuoni, etujung'oki iyiook tenkulupuoni, neitokini taata aajung iyiook mpaka toontokitin nikiata, neitokini aajung iyiook terikore oringa. Neeku ninye dii ajito, amaa dii irmaasai ilarikok otii, kedolta dii ena bae nadolitae nikias nagira aendelea. Neeku entoki taata iyiook kiata ubinafsi olarikok. Amu kiata taa olarikoni oing'oru olorika kake mme tenkaraki olosho. Kegira aing'uraa olorika peyie eretie koon tenaa peetum ake ninye ina rikore nedol ake ajo kera sapuk kake meyiolo ajo nyoo peetegelutua olosho. Niyau enkibelekenyata atua olosho lino. Kaji taa nanu Sophia Lepuchirit naa commissioner ara te Ethics and Anti-Corruption Commission naa nanu vice chair e commission. Teniyieu nigelu olorere ooret intae neminchirishir ade nkae olong aajo meitabaki iyiook mpisai naishorua sirkali anaa maendeleo pookin nikiyieu neeku intae naake elaumuni amu meeta oltung'ani le sirkali oota ngufu. Kura nchi naata ngufu nigelulu oltung'ani liyieu kutoka ilkitok mpaka abori. Intae looyiolo oltung'ani liyieu nigelulu sii oltung'ani onyor olorere, oltung'ani onyor maendeleo oltung'ani sii aitoki oitabaki losho pooki ntokitin naatae. Toonduaa naishaa neret olosho, taboloki anaake erishata enkiguana nalulung'a pooki olong e Jumatatu ometabaiki enkolong e Alamisi saa nabo enteipa omeitasho saa ong'uan enkewarie. Nining'o oltoilo sidai le maa iboitare Hannington Ole Koikai te Sidai FM nabo uni ompointi imiet ewang'an ng'ejuk. Ai! Yaani imefika. Hey, Nakwambia. Kisa mwene ala kwa mimi kwa bwana wangu leo siku Hey, hey. Naiba? Naiba ore taa apa tormaasai naa nejia taa apa iko ntoyie duo selenken tenegelu irmurran. Basi. Ng'orisho taa. Magelu ake ninye papa. Ateyiolo ataranya inji? Ayieu duo naatiki aranya. Eh. Ha? Kanyoo doi kanyoo? Meetae naa apa okay, ore ake oloyiolo ataranya esidai. Basi. Twende kasi. Eh. Nejokini Kiikununye. irmurran. Neeku Ngoja, kidekata Naiba me- me- me dii ninye. Me metii ninye shida ine. Eh. Meyieu apake sinche irmurran intoyie pookin. Kegel. Neeku- Naa dii iyie kigel, nanu latang'asa agel. Eish. Naipa, ore apa iyie kejokini ake irmurran toning'o taa Yiolo ajo keetae apa ntoyie oolayiok neetae inoormuran. Sindio? Neeku kikilikuani ake naa ntoyie ore inakata etii duo Eh! Toning'ito ore etii ilo Kiyia supa irmurran le Kilgoris. Eton ninche entoki naagira ajoki. We, iyie dii naipa iyiolo ajo ore ilarin tikitam otogiroitie naa. nining'o doi naipa Oh. ore apa basi etii duo ilo supa aranyisho iyie neranyishoi basi neetae erishata naa naikilikuanishore duo ntoyie peeyiolouni tenaa inoolayiok tenaa inoormuran nejokini taa naipa me Ee. irmurran toning'o neme taa duo obo oigelu aya oisitosheleshwa na mmoja Irmurran! wale mandra Kake metii naa olekipilian enda shoto eni. Olamandra lai ole mwisho. neeku ole ajo ole kipenya ore ijo ine Neeku nanu nanu kene chapter. ngoja naipa Kene chapter. naipa doi ore ijo Oi, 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 oi. indipa nanu atejo ntodolu for example ntodumai laita naipa mei irmurran Ekigira taa aitaki ngoja example. nyamasa irmurran Ma. Kakwa murran? Anaa kermurran aare nadakata tenewueji. Eh, Ah, mbona ore ijo- duo mbona duo mbona duo- eh, naipa mei Ijo duo iyie kalo naiko. ngoja si tunaita mfano Twende. naipa mei Kente. naipa mei Eu. irmurran Medomi naa. Ipae amu atejo taa nai kemaasha ntoyie oolayiok enoormuran. Pairiara pa Eh. painda Ijo ijo olayioni. Nikiritie duo enkayioni te nanu. Eh. Kake, Kejo ake kake duo ore iyie. kejo ake duo Kekaado sip. Aisuma apa mpapa oyieyio. atejo paato Mee iyie nikiloito aisum. Yaani nakusoma psychology. Psychology si tunaenda kusomeshwa Kama taa shule. akili ino ketii nkae kinchi. Akili Acha ai. aisum. Paa ore eneji amadolta. Yeyio orkilikuai le Apollo. Yeyio orkilikuai le Apollo amu ilo ake aiperipera openy amu etejoki dii olekipeny irmurran olekipeny. Apa naa dii Niking'uari iyie iton. Saai dii Ata- Ijumaa. Ata ninye kiasa saai. Domi, iyiolo ajo neng'as ninye aaku ata ata naa iranyishosho eton naa ake mikibaiki ng'ae. Oye, kumbe. Waatu. Isindio? Neeku, ore dee entito ormurran enoormurran naa ore ake piira enoorkituruk nira enoorkituruk naa kajo enoorkituruki aja Kainyioo eji irkituruk te ore pookin? orkituruki naa olee lemelamanyata epuo kulie nemeetae oshi lelo loyietari torporor ake duo amu kepuoita Pamaa. Etii olomurrano. Otorporor lang kake motorporor loltung'anak. Ira orkituruki lorporor tito kake ormurrani lorporor lenye Eh, oltaani. Epae. Oh, sawa. Yiolo ajo nyoo? Iye. Yiolo ajo nyoo? Ah, ah, ngoja, yiolo ajo nyoo? Ore naa doi nimikitii ore naa dii tidialo duo naa ore naa iyie eh, duo naa nimikiranyaki apa yiok naa banji. Ah, ah, mee naa banji kiranyakita kaipang'. Naipa naipa tung'ai dii akeyie tina amu Ah, kajito dii metii shida amu mikiranyaki apake yiok naa banji. tung'ai Ai, tung'ai ino. tung'ani amu Ukishindwa Sindika. vitu zingine hakuna. Umeshindwa. Kwani hiyo lomoni yako lo amu ni Kindika. kweli. Hapo ndio unaweza. Olainining'oni eshomo yiok erishata ildaikani ora tikitam oong'wan otulusoitie te saa tomon aare Nejia enteipa. ake etiu, nejia ake etiu olainining'oni. Misho sii apa misho yiok orkilikuai oing'ua enkampuni naji ene Apollo Agriculture. Anchere olainining'oni kiata orkilikuai le tipat oipirta enkampuni naji ene Apollo Agriculture Iyo. olomon sidan oleng likintayiolo iyie tena olong oipirta ena ampuni. Etabawua erishata enkiremore. Olainining'oni, neishaa naa nijur kewon niyiolo dii ajo kaji doi ajo sinanu piilo alo aiteru atumie doi dupoto tenkiremore naasita. Neisulaki enorpaeki. Ore ena ampuni naji ene Agriculture, Apollo Agriculture, naa eret ilairemok ooti oidim ninche airemo wuejitin kutitik olairemok sapuki oidim airemo wuejitin sapuki. Olainining'oni, neret menoto dupoto tenkiremore naasita. Isho empeku sidai nisho sii empolea sidai. Olainining'oni le Sidai FM. Ore Apollo Agriculture, olainining'oni, naa itum empeku sidai naa te bei sidai nalelek wempolea sidai naa te bei sidai nalelek olainining'oni. Naa itum toowueitin pookin nemirieki irkeek arashu aa masaa olchambai agrovet pookin nikitaaniki. Olainining'oni le Sidai FM. Ore Apollo Agriculture Nikincho noto dupoto tenkiremore ino. Nitum iropiyiani sidain. Nitum irpaek sidain oonya nkera. Niaku stress free tenkaraki ore ena ampuni ya Apollo Agriculture neeta empeku sidai naisho aitobiraki. Olainining'oni, neeta sii empolea nipik olchamba lino iremito o indipa airemo arashu aa nikurokinye irpaek linono. Olainining'oni le Sidai FM, itoki sii aaku ore Apollo Agriculture olainining'oni naa keeta nkiteng'ena naisho olairemoni toonkatitin enkiremore. Piitum eng'eno nitum aasie enkiremore arashu aa niremishore doi olainining'oni. Eng'eno enetipat oleng. Itoki sii aaku ore Apollo Agriculture naa ekeret olairemoni tesile loan esi ashu aa ekinchori iropiyiani e loan aa esile nilak pole pole piiremisho tenkata naishiaa kake ing'as alak esajati e tomon piitumoki atalaa pole pole. Paa etipat ena oleng. Kelo nalak kulikae mpesai nairemishore kake kincho ninye Apollo Agriculture ina rishata pee esile niremishore pole piitum atalaa pole pole kake ning'as airemisho eton eitu egiroo erishata enchan. Nitoki sii aaku ore Apollo Agriculture neeta entoki naji insurance natii taata nkaitubulu inonok paa tenelo nelotu taata enyamali naijo enoloira lenkare neponu taata nyamalaritin naijo noo nolameyu okulie kumok nyamalaritin taata naijo noo kulo kurt oonya masaa ashu nkaitubulu nemut. Ore Apollo Agriculture naa keeta insurance narrip enkaitubului olairemoni. Olainining'oni, enkampuni ena naisul te pookin ketii olosho le Kenya telulung'ata aa ketii kopikop tenebo o moikuapei e Rift Valley, Western Kenya, Nyanza, Eastern Kenya tenebo sii Central Kenya. Olainining'oni, teniyieu niyiolou nkumok amu ketumoyu Apollo Agriculture arashu empolea e Apollo Agriculture tenebo irpaek lena ampuni naji Apollo Agriculture toowueitin pookin nemirieki irkeek lolchambai arashu aa naamirieki nkaitubulu olchambai. Teniyieu niyiolou nkumok naipirta Apollo Agriculture ironya star tesimu ino free mikintalaki aitoki star 387 star 190 hash star 387 star 190 hash. Iyiolo nkumok naipirta Apollo Agriculture, enkampuni naisul te pookin naijalie arashu aa naramat enkishui olairemoni. Laleyo. Laleyo, laleyo, laleyo. Etii enkatini natodua edomi tenebo naipa eselenkei naata ilarin 25. 25. Nai noo naipami. 25 years. Yes. Alafu yiolo ajo kainyoo etaasa naa eteenaki ilarin 15. Eteenaki 15. Neeta taa ninye 25 nekilo apuku eeta ilarin 40. Yiolo ajo kainyoo etaasa? Eji keigero oshi ena tito naaji tenkang oltung'ani oje. Paa kelo neta maidim atejo ketabatata kake nelo ainyial enkerai orkitok lenye. Orkitok lenye ele tung'ani duo oigero. Mee enkayioni, entito. Kaaliki baada ena toki nataasa. Entito? Kai ikuna? Kinyiala. Aikaja ninye? Ayiolo. Paaliki ayiok ake. Imagine. Eyieu naa sinye olainining'oni neyiolou ajo. Keinyiala. Amu entito enda. Naa entito sininye. Naa entito ena kerai. Naa ina pee emitoki aibok olorere aamitiki epuo. Saa ingine naa oltung'ani laijo ilo otubulua abaiki kiwango naijo ina neme enkerai miboki aibok aikenoo. Naa ake peesita enkiti pepe naikununo nejia. Niyieu dii nejo nijo nijo kainyoo etaasa? Eme pepe ketotona duo ake apepeenu apepeenu naa kajo Neme enkayioni taa sii enda. Ina dee enking'asia ang orkumok oleng. Entito entito. Neesa. Yiolo aish kaidim dii atejo kaidim dii atolimu. Nataasa nelo Ang'em enkerai nejo ake nejia. ang'em enkerai ake duo. Atejo asa ina taa dii duo naa. Ore amu ingira aing'uaa yiok in suspect in dilemma. Nemeoliki. Ketii ntokitin nemelimunoyu bwana. Kiata mbaa. Ai ado. Ore ndaa mikilo aliki taa. Kali oi tipika osinkolio matoliki. Mintiu atolimu. Alimu etii naiba. Tipika osinkolio pin matoliki. Alo. Eetae duo oshi ninye ai malalamishi mule naata lewa lidialo Busia tidialo. Yiolo ajo eetae naa olodik matejo jam sapuk oolorin kulo taata ooya lolan aitayu Neya dii ninye kulikae oshon. Neya kulikae oshon. Nejito etaa taa keoru iyiok kulo lewa tukul intomonok ang. Kulo lolorin? Lolorin. Ntoyie ang. Aya etii namalalamiko. Idialo. Idialo ajo sinanu naa piilo alo aitereu. E Western. Nalo atum naipung taata aipang'aki olosho Busia. Nalo Uganda. Nalo aipang'aki Uganda. Naa kejito kulo lewa mambo hapa kumeumana. Kijoki serikali tapasali metorisho kulo tung'anak intomonok ang. Lelo lewa toojito. Kai kuna? Maa Allah yiolo lelo tung'anak ajo keeta ore naa orori naa keeta naa keeta mpaka endapash tiatua. Olori? Sindio? Oltrela doi? Oltrela. Keeta enkiti wueji nejing'ieki endapash? Ina duo peibanaki inkituak torbarabarani le Uganda. Naa keyieu naa kayieu naaji najoki nanu serkali kayieu najoki nanu serkali ore ake olderepai pookin amu eeta sininche kulikae derepani netum aanap intomonok enye toongarrin tinilo Tanzania tinilotu Narok nebae magari Neeku iyieu nijo ore kulo kulo proboksi pookin nenap sinche Netum aanap inkituak enye. Akae kwa gari. Analipa yiok kiti amu iropiyiani aja egira aing'oru. Keeta oshi enkiti wueji netonie oltung'ani extra. Ena kiti katikati kitalaku oshi ninche mpaka. By the way, yiolo ajo nyoo? Kake iyiolo amu ketii nkuti tokitin oleng, ketii nkuti tokitin naijenjeng ingiai. Nirowua enewueji oshi. Tayiolo ake ajo irowua enewueji tengari. Naipoito ena doi. Inewueji ele Ena kiti katikati ele Ketaaniki engine. Neeku ore Ore amu pee kiton the whole day. ekining'o amu eshomo yiok erishata. Yes. Ketii toi naaji orkiu. Adolta ilainining'ok kumok ewoshito esimu. Naa maidipa ilo kiu. Maidipa ilo kiu. Enduata. Ee pae. Amu eyawua Naipa. eyawua Neeku naaji entoki naipa. ekitumoki aishoo naa metoomonu osinkolio oitobiraki enkolong e Friday. Kesipa pii amu eyawua naipa naaji embae natejo amaa doi apa amu ore apa tormaasai entomononi entua naa keenyiti nisudari naa kisudori doi ninye. Ore enkang naaji natii Neeta Ntalengo enkarasha oodo siadi. ore enkang natii Ntalengo iyie tenkang oo Ntalengo taa naa meyauni ake duo metotonitona tewueji netii. Eisudori doi. Aini neeku isipeshol ilo tung'ani. Meyieuni sii ninye neduaduari ake. Aining taa amu etejo naaji likae parakuoni mesidan inkonyek e pooki ng'ae. Aining taa nejo ore te kuna olong'i enking'asia naipa amu etaa keya ninye kepuoi entoki naji baby shower eton eitu ejing'u enaduo tomononi aji etaa nkuti olong'i naang'or neoshi impishai nitokini ajo naa ore nena pishai kitokini alo mpaka neeku kitokini sii adol olaroi nepiki social media eji kekenyu ake nkulie olaroi neosh impishai toning'o taa Nejo olaroi orkoshoke ayie otiaki toning'o naipaka keinyala oo aining nepik social media nepik WhatsApp idol kulie kepik Facebook nejo kegira taata ninye naipa aing'asia amu eewuo enkop aaku ijo doi mekure eetae enkanyit amu lee kemakwa teneeku naaji idol ake egira oltung'ani etipikaki Facebook etipikaki ajo congratulation pongezi eton ninye eitu ejing aji neduaya taa pooki ng'ae enaduo tomononi amaa naaji ina bae paatop idol iyie enaa ijo iyie aa idol iyie nijo enaa peendelea nepiki social media nepiki Enaa ijo inji duo ikununo. oyie oyie kaya duo tina neina Anaa itii ng'ole baby shower. ee ehe neeku iyie otoosho Sindio? ijo dii iyie atoosho entomononi enaikununo nejia Kaji etiu? empisha Kaji etiu? Iya. Ehe. Niwuo paitoki Naa- aisum metaa kelio ake Naa orkuo. naa ina simu ninye itooshe. Naa ninye etii Biblia Sinyati. Netii Ole Maji. Naa ninye isomaki iyiok. Kwani Biblia na picha ina si, si kila kitu iko pale. Naogopana. Inaogopana. Si kila kitu iko na app yake. Neeku ijito. Ore tenduata ai yiolo ajo eewuo enkop natapaashari. Meekure aa napa katitin kuna nikitii. Netaa ees oltung'ani enayieu oltau lenye ondamunot enyenak. Etaa enkoitoi sii taata ina naa idimi naaji atamayian oltung'ani nikinyiang'akini mpaka nkilani enkerai metaa mintoki iyie ainyiang'u. Itoning'o? Neeku kegira kulikae tung'anak taata aaya tenkoitoi edupoto, tenkoitoi enchipai, amu enkop naa doi kitii. Meesi dii nena tokitin toonkaulele. Aa, toontaoni eesi naijo kuna. Itoning'o? Iltung'anak ake otii ntaoni ooyiolo nena baa. Meyiolo iltung'anak le ushago. Naa kayieu ake nanu najoki isul lelero maisha ni yako. Nejia dii itejo ninyaakita ninye ainyial amu etejo atupanguikui. Hoo keipangai nisulaki ninche iselenken kuna naijo duo noo naipa. Neeku eyieu ake naomon ajoki pees entoki naitiship oltau lenye o pooki ng'ae. Amu etejo Biblia nejo ore peebulu Yesu niteru aaku oltung'ani otaasa nkiasin nejo nitiship Nebulu tenkiamit. yes nitiship Enkai oltung'anak. Paa amaa naaji ina kitiship doi Enkai nabo iyiolo sii doi ajo etejo naaji likae keetae dii nkonyek naa ketii iltung'anak oota nkonyek torrok. Maa ina paajito naitiship Enkai nikintiship iyie oltau lino nitiship kulikae tung'anak. Kake pee meeku naaji keji oi kainyoo pee etaasa nejia, oi pee kake taasa entoki naret enkishui ino. In short, taasa enaret nyoo enkishui ino. Amu let me tell you, ntoo matoliki intae. Ketii intokitin nemookure eibooroi. Duo anaa tinilo aibooyo enkijape. You can't. Mikiomoni orusa. Toning'o? Kake kiutaa ake iyiook pee imake oltung'ani a decision. Ekiutari oshiake. Nanyor kewan nitiship sii Yes. oladuo tung'ani. Nitiship iltung'anak. Aya. Neeku Ayieu ake nanu najoki irbarnot amu ninche noos nisulaki naa selenken amu meesilewa nejia hoo naa kenyorriki naa amu ninche sii iltung'anak olning'o taata lenye ilo maitai nyoo entoki naikununo nejia neeku taasa duo entoki naaji ni Ai naosh endango. Toosho. Toning'o? Aosh endango. Ketii ntokitin naamakua. Toning'o? Tenanu taa eyawua doi naiba ele kiku nikiimakita netoning'o olainining'oni. Kai nanu najo ore ina bae naasitai te kuna olong'i naa embae suuji nemeishaa tolosho lang lormaasai. Tenees ninye kulie oshon, toning'o? Amu ekitujing'utuo ina bae amu mikiata apa. Entoki ina nikitujing'utuo tiai wuei natadokuo te kulikae oshon. Toning'o? Amu meeta enkaji ormaasinta ina. Naji eji basi ore amu etaa keji duo teipa aji etaa nkuti olong'i. Ngoja. Keeta entoki nagira aitadamu. Amaa, ore tormaasai keetae apa birthday? Enkolong nashipakinoi enkolong nikitoiwuo. Ah, lelo lirkuaki likigira. Aya, ah, ngoja nikwambie, keetae intokitin nagira Meetae. nagira aendelea. Keetae intokitin kumok naa ina naaji paajito mookire ketii intokitin nemookire kishu amu eetuo naa netamanya atua ena- Ibooro iyie ena amu itejo Etii doi openy. Ngoja, naibooroyu naiba netii ntoo siyie. Etejo nai paato ore ena bae neton aa mjini etii, eton aa ntaoni etii, eton itu elo irkijijini. Kiyieu nikimbooyo eton itu elo idie. Amu mikiyieu nikidol noo yieyioo laron, toning'o laron loo noo yieyio too noo Facebook. Mikiyieu nikidol sii laron loo ntomonok ang ashu nkanashara ang epiki noo Facebook. Mikiyieu. Tomono Enkai amu Toning'o, nejia ngoja. ore ntae Nakwambia eton itu ebaiki irkijijini. iyie nijo. Chonjo. Yani Nayau sininye. Nayau sininye. Aya. Amu keeta pooki ore piijo asuj ena oitoi neeta sinye ina oitoi irkekun lenyenak neeta isoitok neeta ildonyio neeta nungot. Neeku taasa toki iyiolo ajo kai ajo aloito. Enduata enye sinye ina. Chonjo kabisa. Baa doi nairoshi nena. Nilamari matotona orkilikuai dorrop oing'ua enkitesheni. Ore kishukunye olainining'oni lai king'amu sii esimu amu eshomo yiok erishata kabisa. Right. Isimui natii olaini omon osinkolio likipik eneshi enkolong e Friday. Milamari olainining'oni. Bob Marley has been the lion of reggae music and he still is. And there is a lion of Narok taking over. As you usher in your Friday, tune in to Sidai FM for the hottest reggae show. Ready to churn reggae and dancehall hits straight into your ear. Topoki olong ejumaa iterunaki saa nabo enteipa ometabaiki saa ile enkewarie taa tenebo Ramesh terishata nikijo ene reggae raga. Ali ajoki ilashe. You wanna land in Jamaica with no ticket. You wanna land in Jamaica with a free ticket. Yeah. Epi olainining'oni lai keji ninche lelo irmurran lenkop najo Kosika. Ee pae irmurran le Kosika taa ninche lelo. Etii enkarna enakop. Kajo Kosika. Amaa Kosika. Eshomo yiok erishata kabisa olainining'oni lai lekindip ara tomon aare ong'or peitashe saa nabo enteipa. Kake ore etiu nejia, Yes. kigira ashukoki olosho enkoitoi. I tell you, king'amu sii esimu ino olainining'oni lai. Kigira aomonu osinkolio obo likipik ereshi enkolong e Friday teke teke. Sidai FM, hello. Sidai FM. Oi. Iba. Etang'amua. Etang'amua. Yela bana. All right, sawa sawa. Ashe oleng. Sidai FM, hello. Ninyina. Oh. Ibo yie. Etang'amua. Etang'amua sininye. Ee. Ee. Ngideon. Aya. Sidai FM, hello. Ninyina. Oh. Ibo yie. Etang'amua. Oh. Ee. Ee. Engolon semono seji sakida kimoine. Safi. Sidai FM, hello. Sidai FM. Pole, Sidai FM, hello. Ninyina. Oi. Wo. Wo. Etang'amua. Eh. Oja. Haya, sawa sawa. Ashe oleng. Iroroki olosho pil. Sidai FM, hello. Ninyina. Ehe. Ashe oleng. Haya, kaata Enkai ai Leshan, sawa sawa. Naipeshomo yiok erishata kabisa. Ah, kintoki aisho olainining'oni erishata sidai oleng naitoki atumie nkutukie oolomon esaa 1 enteipa. Isho yiok Idodo le Kanchuel tenebo sii irkiliku le tipat oleng oing'ua enkiresheni. Kitejo yiok ashe tenkaraki lelo pookin likiriamari kuanzia duo saa 10 enteipa mpaka ena rishata kintoki ajing saa 1 enteipa. Ashe sii tenkaraki lelo oimutua nkoitoi e Facebook. Asanteni sana. Tenkoitoi e YouTube sininye Ah. amu ketii loimutua ine. Yes, Nikijo ketii ashe. YouTube tine wei, dala ingia Nena Ropil Show, olo Lekipelian tine wei, tenebo sii wanaipa tenebo Bato, niton asuju saaja pole pole miata haraka. Pole bila haraka. Yes, Kake kijo tadamu taa ajo Eh. kigira ang'wekiye Yes. inkaik e The Rastaman. Kabisa ore baadaye baadaye nitumoki anoto nkutukie olomon tenebo orkiliku, nitum naaduo Raseta mwenyewe, Raseta mwenyewe. Bye bye for now. Tumo enkolong e Jumatatu.